Pi. Talok dang, Pi. Takuik-takuiknyo. Sagannyo. Pacarnyo ado tibo. Sagannyo. Buka-buka baju. Ah, deh. Kecil lalu lah tu. Ah. Kok dapek hadiah 700 ribu, kok pai main bola tu nyo, balian ka bola tu sorang. Nah. Pamain bola tu sajo nan naiak ah. Beko kito bali bola ciek sorang, baju bola rancak. Ha, pitihnyo lah 700 ribu. 700 ribu, kok ado kito yang ka manambah. Manambah samangaik adiak-adiak kito untuak mamanjek batang pinang nan gadang, bah. Oh, yalah. Nah, kan iyo kecewa dari kampus sampai tinggi. Sampai tinggi dari Gunung Singgalang. Tinggi bana, wah. Iyo, dak tinggi lo pado Gunung Singgalang ko. Sia tu? Sia? Ah, dari, ditambah lagi kacang adik 100 ribu. Ah, manjadi 800 ribu. Kalau indak sampai kateh tu, hadiah untuak panitia. Ah, pambali minyak oto. Tambah 50 ah. Tapi kalau sampai kateh, ah, tambah. Lah 800 ribu, ditambah lagi kipang kacang adik. Anas. Anas Usbaningrum. Angku. Tambah 50 ah. Ah, ditambah tokoh rakyat 100 ribu. 50 ah. Eh, 50 ah. Ah, 50 ah. 850 ah. Ah, ambiak pitih sakali, Pan. Irfan. Irfan, ambiak pitih ka angku sakali. 850 ah. Alah bajumlah pitih 850 ah. Untuak di ateh. Ah. Alah 850 ah. Ah, hadiah pitih di ateh. Ditambah, apo? Ah, namo tu kompor gas. Kompor gas. Ya. Kalau bisa, salapan urang dapek pitih 100 ribu surang. Andeh. Ai, iko awak baru sanak tu naiak ah. Kanai di awak tu suruah naiak. Ah, ya. Ah, naiak jang. Batagok. Tagok pacik saketek. Nah. Jangan manjadi pemuda loyo. Nah. Nah, lai. Nah. Alun saparo lai. Tigo parampek baru. Nah, nah kan? Kalau indak talok, ah, tagaan bendera putiah. Ah, kito raban ka Minang lai. Hadiah ka panitia. Ah. Ah, bayu-yu tu lah. Ah, yalah. Mulai. Ah, walaupun indak dapek, yo kateh beko, ah, awak agiah kain saruang, agiah. Kain saruang untuak sumbayang ka surau. Kito baliak ka surau lai. Apo nan dapek, kito agiah hadiah kain saruang untuak sumbayang ka surau, baribadah. Hah? Bara lai? 850 di ateh. Deal. Deal lah. Sakibai kan ado, wah, sakibai kuaik, wah. Mintak kangku cak yo. Pan, mintak kangku tambah, Pan. Alah, 850 ah. Ah. Sia ka mambuliakan sajuta? Mangek-mangek adiak-adiak kito. Ha? Ya? Toko Dayat. Ha, dicukuik 100 ribu. Sajuta. Iyo, Ngku? Ya. Oh, indak. Aduh, aduh, sudah gibai. Ha, kok ado yang ka mancukuik sajuta, kami terima dengan senang hati. Danaro, Racian, Danaro. Ha? Ha. Ah, usaha Feni, pokoknyo lai tibo bos-bosnyo. Usaha kue Feni. Ha. Irfan. Itu bos tibo panah, usaha kue. Kue stik apo yo? Eh, kue, ha? Gula goreng. Satu. Tek Len. Tek Len di Kampuang Pisang. Ah, tu. Pengusaha sayur. Tambah 50 ribu. Ah, lah manjadi 900 ribu. Ah. Lah 900 ribu. Ah, sia yang ka mancukuik sajuta? Nah. Anak pun naiak tu. Alah 900 ribu. 900 ribu. Nah. Turun, bai. Sia yang ka mancukuik sajuta? Dia ka cukuik surang tu, iko tu. Dia, Ha? Itu mancukuik sajuta. Indak, indak, lu lah. Ya. Itu lu lah. Toko Dayat. Toko Dayat mancukuik sajuta, yo, ko? Lu lah, lu biko talai. Ah, biko talai. Biko talai. Angku mancukuik sajuta 500. Ah. Ini baru 900. 900 baru. Tetap semangat. Ah. Kalau indak dapek, tagaan bendera putiah, hadiah kito rabaan, dan pitih untuak panitia. Nah. Batang manciek ko, ha, tinggi lo baru Gunung Singgalang. Ah, ko nah. Ah, cak yo. Ah, ko pengusaha Feni, kue bulu goreng Feni. Ah. Cak yo. Yang pakai baju merah tu cak yo. Cak yo, terus minta. Masuk. Ah, cukuik sajuta. Hadiahnyo apo, ha? Cak yo. Bara lawan, ha? Ya. Ah, tu Rahel lah dulu, tu lah. Tukar Rahel. Lah 900. Nah. Ah, cukuik satu, cukuik sajuta. Bara? 100. Ah, lah sajuta. Ah, sajuta. Dari usaha kue Feni, kue goreng. Sajuta. Ah, ibarat baru lah. Pan. Ah, sia lai? Sia mancukuik sajuta 500. Ah, Toko Dayat, Toko Dayat. Toko Dayat mancukuik sajuta 500. Eh, si Rahel, si Rahel. Si Rahel. Baru. Iyo. Urusan cak yo, yo. Alah sajuta. 1 juta rupiah. Nah. Kalau ado 10 urang, 100 ribu surang. Tambah hadiah ateh. Hadiah ateh sekitar hadiah tu tagayun sekitar 5 juta. Lah salasai acara awak ni. 5 juta hadiah tagayun juta. Tambah pitih sajuta lah, 6 juta. Ya. Ini 10. Alah 1 juta rupiah. Nah, terima kasih banyak kepada pengusaha-pengusaha kue kito yang ado di Jorong Koto Tuo. Supayo, semoga tambah banyak je rezekinyo, tambah lancar usahonyo. Kito samo-samo berdoa. Ya, samo-samo berdoa kito. Mudah-mudahan bertambah lancar usaho urang sanak-sanak kito di Koto Tuo, pengusaha-pengusaha kue. Dan lebih kita tingkatkan tahun depan acara kita. Ah, lah. Taruh lah talok. Ah, kami merah putih lah. Sini ya, Mayan. Sini ya, sekejap. Nah. Isian ya. Alah sajuta pitihnyo. 1 juta rupiah pitihnyo. Ah, tambah hadiah yang tagantuang 5 juta. Siapis mah, siapis mah ya. Lanjut dah. Ah, nah. Ah, Pacik kuek-kuek je pai, pai. Ha, ko. Pemain-pemain bola tu nyo. Ha. Jadilah pemuda yang kuat, jangan pemuda yang loyo. Orang enam urang, sia ka manang di bawah? Ha? Ha. Orang enam urang, sia ka manang di bawah? Iyo. Salai, sia naiak ka ateh lai. Ha. Pacik kuek-kuek kibai. Ha, tu ah. Elok-elok sarawa awai kibai. Taelo beko. Sarawa awai ka lapang nampak. Ha. Ya? Hadiahnyo alah sajuta. Ya. Kok mando-mandonyo? Wah. Baik, baik. Manyarah. Manyarah hadiah tu panitia. Sajuta tu mah. Panitia batigo urang yo. Ha. Awak ketua. Ha. Sawan lah, malaki jam 4. Ndak tabang lai. Nah, kalau tabang tu paling hadiah tu panitia. Nah, beko agiah sajo kua ciek surang. Kua manangah. Nama yang lain ikut serta. Nah, ado yang ka manambah dari sajuta. Nah, beko sajuta mati di toko Dayat tu. 1.500.000 mau beli tu. Nah, dicari kawannyo dulu. Ado yang ka manambah, hadiahnyo alah sajuta rupiah. Untuk hadiah pitih. Tambah hadiah yang tagantuang 5 juta. Di ateh ado tadi magic jar, kompor gas. Kalau ado ibu-ibu yang di rumah yang butuh ko magic jar, kompor gas, dijual cepat. Dengan Alah. Samo tinggi urang Singgalang. Ha, kini ndak awak tuntuik tu sampai ka ateh doh. Lai takaca se saciek hadiah kami agiah hadiah pitih tu. Ha. Lai takaca se payuang tu, anu panjang tu, ujuangnyo. Kami agiah pitih se lansuang. Anu lah panitia tu yo. Dek, elok lah panitia yo. Ipan tu sudah di bawah, ha. Kadang-kadang tu, ngaja-ngaja minum tu. Alah. Betul. 115 tu, no. Oh, Pul, Pul, satu lah, Pul. Sudah taluk dia. Alah, dia tahu kibai. Asal takaca payuang tu, pitih basarah sakali sajuta. Tapi kalau indak, pitih tu panitia. Ha, panitianyo nyo batigo, awak ketuanyo. Kalau ketua tu gadang pado anggota. Alah, usaholah. Kibai, kibai. Tapi kalau tibo di ateh bana, cak bana. Kibai. Ha, tapi kalau ndak bisa, takaca tu payuang, ujuang payuang tu, ah. Alah tu, turun lai. Awak agiah pitih sajuta. Ha. Sasudah ko ado acara jaleh ko. Acara pacuka urang pakai lem tadi, ado urang manyumbang pitih-pitih. Ndak buku hadiah, ado pitih. Juara satu 15.000. Juara duo 10.000, juara tigo 5.000. Ha, sia nan ka ikuik ko, ibu-ibu kan buliah. Alah, ado pitihnyo ko. Ha. Ha? Iyo, salasai dulu. Ha? Ha. Salasai dulu. Beko lah ado urang manangguang hadiahnyo. Baju karuang pakai helm, tapi ndak buku lagi, ado pitih. Juara satu 15.000, juara duo 10.000, juara tigo 5.000. Ha. Sia nan ka ikuik, silakan. Nanti sasudah iko. Ibai, buat panjang lai. Ibai. Sudah 10, wah. Bang, Kibai, manyarah Kibai. Pul, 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 pul. Tabang lai. Ya, pul. Kibai, tabang lai. Kalau tabang, ah, itu konsekuensinyo. Hadiah untuk panitia.